Bon, on va commencer par s'arrêter au mot bécosse, qui sert à désigner les toilettes extérieures à une époque où le système d'aqueduc et d'hygiène personnelle n'était pas accessible à tous. Les toilettes étant parfois situées en arrière de la maison, le vocable backhouse s'est déformé au point de donner bécosse. D'autres, moins connus mais longtemps utilisés dans le langage populaire, sont aussi des anglicismes. C'est ainsi que bouler, de l'anglais to bull, qui signifie remuer ou déplacer de la terre à l'aide d'un bulldozer. Comme les objets servant à travailler la terre sont fournis par les commerçants anglais, les mots sont souvent simplement repris tels quels. D'autres sont adaptés pour être transformés en action, ainsi de grubber ou grubber, dérivatif de to grub, qui se réfère ici à l'action de piocher. Tous ces mots ne sont pas utilisés de nos jours, mais d'autres le sont encore, comme le mot swamp, aussi écrit swamp, comme ça, là, qui reprend le mot anglais pour désigner une terre humide ou un marécage. On a aussi une soute ou un soute, selon les régions où l'on se trouve, là, qui va se référer à un habit de neige ou encore à un costume veste-pantalon. Ici encore, l'anglais est à la base de tout.